Khumulwngo bo ri naithok se kwrwi kha. Hai hwnwi nono ang Agartala himdi hinwi sa diba? Online order rwna di. Mobile biya. Mobile Tam khainani? Turi da Mongol no call khaigena kisa samung nang tongkha. Rohori mobile. रुको जरा, सबर करो। Sob somoi samung mang nang tiphu. Hello. Tam khai tongsa? Ha? Bo kobor no ang kaijak rok hin sai tong. Kaikya tongdi, ang phai tong, phai tong. Oi yang se, ang bike tuni ri kena. Masa lang diba? Mai yang phaisa phaisi no. Bike malik onja thana po. Da phone phone kalang di, ang kha tang kha tong ne. Tam phone phone dili san bo. O phone o da Mongol call kha khaima ning saimya de, nuk tong na no. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Oi, tam sadi, tamo? Tamni no ano chalak sasa. अब ये कौन है बे? Nwng ba kaisa se bumla sa, chalak sa sayang de sikla ni thokai tong oro bakpar, musuk, asuda, tin ni call ta khaite sa kutura nokni. I, ang kaijak no. अभी तेरे को जो उखाड़ने का उखाड़ ले। Jobordosti se kaijak no bwrwi bai. Bini daro song mafia gunda. Tension नहीं लेने का, अपुन है ना। Bui togwi se kairu jobordosti. Ani yango khe bachana kwrwi. Ani ma baba song bo kwrwi, ani jati gusti bo kwrwi, abo kwlai manjagwi kairu o bwrwi bai. Ang bwrwini khe hamjak ba, ani life ni ang masa bwrwini phano hamjak ko. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Nono first time nugwi hamjaka. Omo se nwng tabo ani bwkhano swbai rwchapnai nwng sudu. Bujiya na ani bwkhano. लेकिन एक second. Gaga tai tam khaijana nwng bo hamjakliya hwnkhe ba. Ang o swngchar tongwi kunu lab kwrwi kha. Thwi thangma chasu. Thangka ko. Ma thangka de. चल बस। रुलाएगा क्या? Ang o bwrwino kubui hamjakya. Nwng tam proof nang sari. Hwnkhe nwng ang kharna gosi nono ang kharwi twlangna suru gosu. शाबाश बेटा। Kubui de. Haring kake. Ni tha. Gai.